Przyjedzie pan pod tym szlabanem i na sam koniec. To na sam koniec. Na sam koniec proszę jechać do. O, właśnie! I zaraz przed anteną Niedopasowane niestety. Tak, jeść, wystarczy. Idę kręcić. Mhm. Jest Grzesia w tym. Okej!
proszę. Do środka powchodzili? Słyszysz motory i patrz tu i już... Okay, you can translate for me. So like, he'll hear the motorcycles and he'll be like a little worried, like, you know, like, oh shit. Give him his radio. Does he have his radio? Radio zaraz przyniosę. No i dalej co? Okay, so we're gonna take the lights and cross him like that. It's gonna pretend headlights. And he's gonna stand up, and he's gonna be worried, and then he's just gonna run off. Tu czy tu? Just off the camera. No to tak jak wcześniej mówiłem. Jak wiesz, oni będą te motory zajeżdżać, wstajesz, zaczynasz się rozglądać niepewnie, nie wiem co się dzieje, wiesz, masz od 20 lat zmiana codziennie taka sama, to nagle coś się dzieje, nie? I wiesz, masz być niepewny, lekko jakby Mów coś wystraszony. do radio No, i tam czekaj. dostaniesz radio i coś tam rzucisz przez te radio i tak sobie nie stać, możesz cokolwiek, nie? Tam sobie, no, coś takiego. Wiesz, mignie, światła w tobie, ten. Usłyszysz motory, nie? On ci pokaże. Ty Pokażę. Właśnie, no. Chris ci zaprezentuje. Będziesz tu siedział, No. a światła będzie przez twarz. Ale wcześniej najpierw motory jak No słychać, on tak? oczywiście tak. Wiesz, No. potem światła, wstajesz, trochę szybujesz, gadasz. Spierdzielasz. To nie musi być identycznie, ale wiesz. Nie, spokojnie, ale to możemy dokończyć teraz, także spokojnie. To nie... No i zwykle siedzi się z boku raczej. Z boku. Tak, No. tutaj przy wejściu. Słuchaj. Uwaga, bo... Możesz tak, wiesz, Małgorzata przysypiać. Claudia, you have to move because your shadow's on. Nie na razie, nie A teraz te motory przyjadą, czy co? Teraz powiadam, teraz nic się nie dzieje, jak zobaczysz światła przelecą, to nie musi być dokładnie w tym samym First you hear it. First you hear it. But it's like możesz to zmienić trochę? Nie wiem, czy da się tu stawiać te światło, żeby tam nie było cienie jego. To musiałby tam ze samochodem wybrać, nie? Taki coś spuszczony mocno ale... Nie nagrywaj. Nie, no twoją rękę mogę? Jak trzymasz? O! O! Już. To taki więcej strachu, nie? Ja. Już. Gotowy. Gotowy? Tak. Możesz nawet palec. A on nie wyszedł za daleko? Co mam? Nie wyszedł za daleko? Bo ja go wstał. To już było nagrywane? Ja myślałem, że to próba. Nie. Nie musisz tą krótkofalówkę tutaj zostawić, a sam uciekać. Wiesz, na zasadzie, że... Nie, zrobię. Ej, przestań. Proszę wsiąść. Pamiętaj, że twoje dzieci to będą już też teraz widzieć. Bo ja nagrywam. Żart był. Było tam, nie? I słyszysz teraz? I światło. Czekaj. Zapomniałeś powiedzieć, Trzeba czekać, aż światło idą przez twarz. Jak on stoi, to już... I action. Okej, tak. Jeszcze raz. Będzie coś z tego? Jak tak, to mało widać, bo daleko jesteśmy. musisz zostawić na krześle. Położyć i uciec. Może nie wiem. Dobra, czekaj. Okej. I
nagrywamy. Okej, czekaj. Jeszcze raz. Jak on stoi, to już, żeby wszystko było bardzo szybko. And action. Akcja. I ostatni raz. Jeszcze. Więc staram się zgadzać, kiedy stajesz i tam ten. Okej. Action. O, i okej. Teraz trzymaj to tu, światła. To samo, tylko że z bliska będzie. Czyli tak to... Można. O. Tutaj stoi poproszę cię. Wstawaj, żeby mogła fokus. I dokładnie tam W poproszę. tym samym miejscu musisz stać, nie odrywaj nóg teraz. Jak usiądź i jeszcze raz stań dokładnie w tej samej pozycji. Okej. Okej. A od początek. Wszystko robić, wszystko od początku. I action. Fajnie, okej. Jeszcze jedną, a potem zrobię... Czekaj. Maria. Powiem, co kamera widzi. No, kamera widzi, nie? Chcemy widzieć strach, bo to jest o zombie. Więc coś takiego. Jeszcze raz. Tu się trochę nawodnie, bo... Łyknij browara, to lepiej ci. Tu można ruszyć trochę, bo... Uważaj. Jeszcze raz. Może stać, czy powiedz. Stań jeszcze raz, żeby ustawić łatwość, wiesz? Tak, poproszę. Okej. I akcja. Strach? Kurwa, mój czyn jest. Akcja. Tak? Jeszcze raz. Ja będę stąd pobiegł. Akcja. Dobra, jeszcze raz. Dobra, czego kręcić? Kiedy chcesz. Dobrze, a teraz to Bo tak to mi zdarzyć. okej, jest. I rzuć akurat tutaj. Jeszcze raz. That's okay. I spotykamy się. A motory kiedy? Motory przeszkadzają. A kiedy motory? Później. Okej. Albo możemy to najpierw to robić. To zróbmy z motorami. Zespół trzeba mieć. Okej. Do samochodu, tak? Że wysiadamy, tak? A motory? Mogą być, nie jest to pierwszy ale to pierwszy nie wiedzie właśnie... Ale na razie tu... Ej, słuchaj, a światło tutaj dookoła? Czy światła są okej, czy
będę siedział w tym, od razu powiem. A wywieczą. Tak? Musimy się streścić, bo ja nie mam czym przykryć tej lampy. No na chwilę wytrzyma, ale tak tylko może padł. Boże, po co ty zdjęcia tu robisz? Bo mi się podoba tu w środku. Tak, tam będzie to. Mamy jakąś wodę ze śniegiem raz. Jak wyjedziemy, to dosłownie minuta potem. Satori! Pokaż im w którym momencie, żeby wjeżdżali, jakby... Tak sygnał, oni
they should go very slowly, yeah? Yeah, but you should kind of like look back and see when they're coming and time it at the same time. And not that they're there, so they're kind of, you know, yeah. No, one at a time. Got next motorcycle. Next. When you see a motorcycle coming, that's when somebody gets out. That's all we need.
Teraz będzie. O. Powiem kiedy. Jeszcze nie. Idziemy tam, nie? Kiedy? Teraz. Dobre, dobre. Olej. Dawaj, kurwa. Teraz. Dobrze. Mamy już tak, że na drzewie ostatnia parówka i do tego parówka. Proszę, proszę.
Jak stary 1000
więc może przez tłumaczymy. So, right now we're gonna make this. Right now we're gonna make this garage look like it's full of and we're gonna do it with this green screen. Peter, chodź tutaj. Będziemy pokazywać tak w rytm ludzie na Yeah, with the nie? rhythm like this. Tak, w rytm ja będę pokazywać. I potem ileś tam tych scen, żeby wypełnić całe to miejsce. Będziemy cofnąć. Jeszcze raz. Może za dużo bliźniaków nie było. Zamarzesz te twarze. Co? Twarzy nie będzie, z tej strony mamy Piłem. Pośladki będą. Nie, z tyłu będzie. We don't see face. Nie, będą patrzeć z tą stroną. Będzie od tyłu, tak nieważne. Tak, chodzi o to, żeby był tłum. Ja mam pociągnął twarz z tyłu. Dobra. Na drugim bijecie włosy zwiążone. Ale Facebooka czy masz Facebooka? Zaczynamy z prawej strony, idziemy w lewo. Będziesz. Generał Italia. Oj, sorry. Chodźcie wszyscy, chodźcie. Nie, oni siedzieli na Ale chodźcie. Jeszcze ważne, musimy mierzyć dokąd wszyscy stoją, więc bliżej i rekord jakiś masz czy coś. Potem będziecie... Okej.
Sister of Mercy. Tutaj linia, tak? Nie wiem o co chodzi. Ty nie możesz tu wstać albo za, albo teraz. Ja mogę wszystko. Dzień dobry. Tak, zielona nie przedstawiać się. Wyrzucacie mnie? What do you say? Tak się wciągnęli, że jesteś... No jeszcze chcą. Żeście się wciągnęli, że jesteś... Replaya. No, byś mi cały czas bzykał. Hej! Kochani! Chodźcie! Za chwilę się napijemy. Szybka akcja już. Dawajcie tutaj, proszę. Hej, wszyscy poproszę tutaj. Nie musisz. Tutaj masz rąk. Okay, everybody? A pan to co? Ma apelację? Tak się kleiłeś? Tutaj. Czy pan ma dozwolenie na kończenie swojego wizerunku? Ja pracuję. A jesteście wodę teraz Ja pierdolę. I żeby nie było, że ja. To nie ja. Przegryzaj po łykach całości. Dobra, naciągnąć. Let's go!
Nie, nie sięgam. Jak on ciągnie? No, to rzeczywiście. Robimy wąsy, także tu ile? 4 osoby? 3, 5? Wiesz co, musi być głęboki Tak. długoż, nie? A nie w środku. Dobra, to ile? 4 osoby? Na przykład, nie wiem, wyjąć 5 osób. Dobra, i teraz To ma czapkę. musimy kalkulować. Wąski, bardzo ciasny. A z tyłu chodzi ciasny. Ciasto stary! Chcesz zabić zespół, nie? Okej. Kurwa, co jest? Muzyka! Czekaj. To wygląda bardzo rytmicznie, nie?
was takie kwadratki? Seks. Weź go dawaj, bo ty chyba drugi głos. Nie wiem, zgasło góra, zgasło to co mam, także zespół też nie ma prądu. Wiktor! Bezpieczniki siadły! Ludzie,